Kuyambira pa nthawi ya 12 koloko masana kufika pa 3 koloko, pa dziko lonse panagwa mdima. Mzimu wa Ambuye ali pa ine, chifukwa anandidzoza kuti ndilalikire aumphawi. Iye wandituma kuti ndilengeze kwa am'ndende mamasulidwe, akhungu apenyenso, kuti ndipereke ufulu kwa anthu osautsidwa, kuti ndilengeze za nthawi imene Ambuye adzapulumutsa anthu awo. Atate wathu wakumwamba, dzina lanu lilemekezedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitike monga kumwamba chomwecho pansi pano. Mutipatse ife chakudya chathu cha lero, ndipo mutikhululukire ife machimo athu, monga ifenso takhululukira otichimwira. Musatilole ife kuti tiyesedwe, koma mutipulumutse kwa oyipayo. Panali munthu wina anali kutsikira ku Yeriko kuchokera ku Yerusalemu. Panjira achifwamba anamugwira, namuvula zovala, nammenya, namsiya ali pafupi kufa. Zinangochitika kuti wansembe wina anali kupita pa njira yomweyo, koma pamene anamuona munthu uja, nayenso anangolambalala. Chimodzimodzinso Mlevi wina, wantchito wa ku nyumba ya Mulungu, anafika pamalopo, ndipo pamene anamuona munthu uja, nayenso anangolambalala. Koma Msamariya wina ali pa ulendo wake anafika pamalo pomwepo. Pamene anamuona, anamvera chisoni. Anadza nathira mafuta ndi vinyo pa mabala ake ndi kumanga. Atatero anamukweza pa bulu wake, napita naye ku nyumba ya alendo, namsamalira bwino. Mmawa mwake anatulutsa ndalama ziwiri, nazipereka kwa mwini nyumba ya alendo, namuwuza kuti amusamalire bwino, ndipo mukamwaza ndalama zina ndidzakubwerezerani pobwera. Ndani mwa atatuwa anakhala ngati mnzake wa munthu amene achifwamba anamgwira? Ndili ndi kanthu koti ndikuwuze. Anthu awiri anakakongola ndalama kwa munthu wokongoza ndalama. Wina anakongola makwacha 50, wina asanu. Popeza iwo analibe choti abwezere, anawakhululukira onse awiri. Mwa iwowa ndani adzamkonda koposa? Ndiyesa koma amene anamkhululukira zambiri. Wayankha bwino. Anthu amene sali odwala safuna sing'anga, koma odwala ndiwo. Sindinadze kudzayitana anthu olungama kuti alape, koma ochimwa. Muzichitene ufulu, ndipo Mulungu adzakuchiteni ufulu, pakuti muyeso omwe muyesa nawo anzanu, Mulungu adzatsata omwewo. Tsiku lina amuna awiri anapita kukachisi kukapemphera. Wina anali Mfarisi, wina anali wokhometsa msonkho. Mfarisiyo anayima pa yekha nayamba kupemphera: "Ndikuyamikani Mulungu kuti sindili waumbombo, wosakhulupirika kapena wachigololo monga akhalira ena onse. Ndikuyamikani kuti ine sindifanana ndi munthu wokhometsa msonkhoyo. Ndimasala chakudya kawiri pa mlungu ndipo ndimapereka chakhumi." Koma munthu wokhometsa msonkhoyo anayimirira kotero ndipo sanathe kuwutsa nkhope yake kumwamba, koma anadziguguda pamtima pake nati, 'Mulungu, mundichitire chifundo ine wochimwa.' Ndikuwuzani, munthu wokhometsa msonkhoyo ndiye amene Mulungu anamudalitsa pamene anali kupita kwawo, osati Mfarisi uja. Pakuti munthu amene adzikweza yekha adzachepetsedwa, ndiye amene adzichepetse yekha adzakulitsidwa."